أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Бусалба вежарий, веза, сийлахь хила волуш волу АллахӀ Дела нийсо еш ву и, веза, сийлахь хила волуш волу АллахӀ Дела. Нийсо вайгара дукха еш ву иза. Зулам деш вац иза цхьанне а. Я вай вовшах зулам дар дезаш вац иза, вовшах цатемаш бар дезаш вац иза. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь билгалдоккхуш боху: «والله لا يحب الظالمين», зуламхой безаш вац ша. Ай, бусалба вежарий, вайгахь цхьацца ледарлонаш ю, и ледарлонаш санна вай вовшах цатемаш беш ду. Сийлахь волчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна нийса хила болуш болу некъа. Сийлахь волчу АллахӀ Дала баккъала а ша везар, шен элча везар лойла вай. Мотт Ӏалашбинчарах дойла вай, бӀаьрг Ӏалашбинчарах дойла вай, дог вочу ойланашех Ӏалашдинчарах дойла вай, бусалба вежарий. Ай, бусалба вежарий, АллахӀ Делах кхера деза вай, сийлахь хила волуш волу АллахӀ Далла муьтӀахь хила деза вай, АллахӀ Делан дозанаш лардан деза вай. Вай Ӏалашдала деза, вай Ӏалашдала деза вовшах зулам дарх, вовшах цатемаш барх. Бакъдолуш, ахь бусалба стагана бина хила болуш болу цатам, цуьнан тӀаьхье чӀогӀа ирча ю-кх. АллахӀ Дела оьгӀазвоьдуш ву-кх цунна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا». Уьзуш, ийман диллина хила болуш болу стегаршна а, зударшна а, цара ца динарг, цара ца лелийнарг, цаьрга ца даьлларг, и хьегӀа а деш, царна цатемаш беш берш муьлш балахь а, «فقد احتملوا بهتانا». Баккъала а, цара тӀеийци шайна бухӀтан, царна тӀехь бухӀтан ди цо. «وإثما مبينا», доккха тӀелеци цо, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Зулам дар, цатемаш бар стенца ду аьлчи, «بأي وجه من وجوه الأذى», муьлхха агӀо хуьлийла иза, олуш долу дешаца я лелош хила болуш болу белхаца бен йоцуш цхьатера ду цигахь лууш дерг. Вайн элчано боху, صلى الله عليه وسلم: «كل المسلم على المسلم حرام». ХӀора бусалба стаг вукху бусалба стагана вихкина ма ву иза. «دمه», цуьнан цӀий, цӀий Ӏалашдан дезаш. Иштта «وماله», цуьнан даьхни, вовшах ма даьхни лардан дезарций а, «وعرضه», вовшех цӀе ларъярций а. Бусалба вежарий, хьарам ду-кх вайна нагахь санна вай вовшех цӀе ларъеш дацахь. Хьарам ду вайна вовшех вай цӀе Ӏалашъеш дацахь, сий Ӏалашдеш дацахь а, АллахӀ Дала ца магийтина хила болуш болу болх бо вай оцунна царна. Делан элчане хаьттина хиллера: «يا رسول الله, я Делан элча, إن فلانة تصلي الليل وتصوم النهار». Иштта цхьа зуда юй цара цуьнга. Ай, Делан элча, иштта цхьа зуда ю. Буьйсанна тахӀажжуд ламазаш деш ю иза. Буьйсанна Далла Ӏибадат деш ю иза. Мел хала ду буьйсанна, боданашка хьала а гӀеттина, Далла Ӏибадат дай, бусалба вежарий. «وتصوم النهار», денахь марханаш кхобуш ю иза. Ма доккха хӀума ду иза. Буьйсанна ламазаш деш ю иза, Далла Ӏибадат деш, денахь марханаш кхобуш ю иза. «وتؤذي جيرانها بلسانها», делахь а, ай, Делан элча, шен маттаца шен лулахошца цатемаш беш ю-кх иза. Тахана дуй вайгахь и хьал аьлчи, зударшкахь хилла ца Ӏаш, божаршкахь ду и хьал, ай, бусалба вежарий. Ткъа хӀун аьлла те Делан элчано? Боданашкахь тахӀажжуд ламазаш деш, денахь марханаш кхобуш хила йош волу зудчун хьакъехь хӀун аьлла хьовсийша ша, бусалба вежарий? «لا خير فيها». Цо дина хила долуш долу Ӏибадатангахь цхьа а пайда ма бац. «هي في النار», жоьжахатен чу гӀур ма ю иза, аьлла-кх Делан элчано, صلى الله عليه وسلم. Маттаца цо вон хӀумаш дийцар бахьана долуш, ткъа маттаца хӀун дуьйцур ду, ай, бусалба вежарий? Нехан хӀумаш дуьйцур ду-кх. Нехан хӀумаш, нехан сакхталлаш, нахана тӀехь вониг дийцар, нахана тӀехь вон цӀе алар, и ша дерриге а, хӀо, вайна тӀедоьжна доккха ун ду-кх иза, бусалба вежарий. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайн буьйсанна таханлера тахӀажжуд ламазаш деш, денахь марханаш кхобуш нах вайн кӀезиг бу. Халла деш хила долуш долу кхин а парз ламаз, гӀеххьа мархи бутт кхобуш, халла дӀадоьлхуш долу вай. ТӀаккха вай хьал муха хир ду аьлла хеташ ю, бусалба вежарий? Нагахь санна вай маттаца бусалбачу нахана цатемаш беш далахь. Делан Элчано эццул Ӏибадат деш хила йолу, эцу зудчун хьокъехь ма боху: «لا خير فيها», цхьа а дика дац цуьнгахь. Цуьнан Ӏибадатан цхьа а пайда бац, في النار, жоьжахатен чу гӀур ю иза. ВаллахӀи, бусалба вежарий, вай догӀмашна хьесап дан ма деза вай. ВаллахӀи, вай догӀмашна хьесап а дина, вай жима сам ца довлахь а, вайх Ӏотталуш ма ду хӀара хьал, бусалба вежарий. Сийлахь волчу АллахӀ Дала хьалхадойла вай жоьжахатенах. إن أذية المسلمين تكون بالقول والفعل. Цундела бусалбачу нахана цатам бар маттаций ду, ахь лелош хила болуш болу балхашций ду. Маттаца дерг хьалаьцча, бусалба вежарий, уггаре хьалха гӀийбат ду иза. ГӀийбат хӀун ду? Хьайн бусалба вежарна букъ тӀехьа хьажахьалахь, цуьнан дӀахезачу новкъа догӀур долуш долу къамел дар ду-кх, я цуьнан цхьа хьал ахь дийцар ду-кх, я цуьнан цхьа куц ахь алар ду-кх, бусалба вежарий. Дуй вайгахь иза аьлча, АллахӀ Дала вайна юкъара дӀадоккхийла иза, ду вайна юккъехь иза. Делан гергарчу наха хӀун олуш хилла? Къоман юккъехь гӀийбат даьржинчул тӀаьхьа, царна юкъара вежаралла дӀадер ду аьлла-кх, царна юккъе гергарло, уьйрий дӀаер ю аьлла-кх. Ткъа, бусалба вежарий, гӀийбат бахьана долуш, вайна юккъера дӀаяьлла йолуш ял-кх уьйр. Вайна юккъера дӀадаьлла долуш далий гергарлонаш. Вайна юккъера дӀадолуш лаьтта вежаралла, бусалба вежарий. Вай тоба дан деза эцу балхах. Вай юхадовла деза. Вай кхета деза, бусалба вежарий. Сийлахь волчу АллахӀ Дала нийса новкъа тӀе догӀийла вай. Эцу кеппара мотт эладита, маттаца деш хила долуш долу цатемашех, вай вовшех ца беш хила болу цатемашех мотт эладита ду. Цхьаболчарна мотт эладита, и цхьа кхечара лелош, и цхьа догӀу, цхьа вон зударш лелош, и цхьа ойланца эцарна дӀа а хьой, ша лелош дерг ша цхьамма дуьйцуш ву, ша цхьамма юкъадиллина лелаш ву бохуш, эцна царна шайн некъаш боху. ХӀан, нехан хӀумаш хӀокхахь дуьйцуш, нехан хӀумаш догахь дуьйцуш, хьо лелаш валахь, хьо гӀийбат деш ву хьуна, хьо мотт эладита лелош ву хьуна. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла хила долуш долу цхьана хьадисана вай жима ойла а йина, эцу хьадисана вай Ӏамал яхьара, вайна юккъе дӀадер ма дарий мотт эладита, эцуьнца гӀийбат дӀадер дара вайна, тӀаккха эцуьнца хьагӀ дӀаер яра вайна юккъе, тӀаккха баккъала вежарий хир дара вайна юккъе. ТӀаккха хир дара вайна юккъе къинхетам а бара вайна юккъе. Делан Элчано хӀун боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «لا يدخل الجنة نمام». Ай, бусалба вежарий, доцу долуш, шен чулацам чӀогӀа болуш хьадис ду иза. «لا يدخل الجنة نمام». Мотт эладита лелош верг ялсаманен чу гӀур вац бохуш. Делан Элчано и бохуш хилча, вай муха дуьйцур ду иза? Вай муха дуьйцур ду гӀийбаташ, ай, бусалба вежарий? Сийлахь волчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна эцу уннах, эцу ирчу хӀуманах юхадовла. Эцу кеппара нахана лер, нахана цатемаш бар, юьхь дуьхьал хуьлийла иза, букъ тӀехьа хуьлийла иза. «ويل لكل همزة لمزة». Ма йоккха дакъазалла ю боху сийлахь волчу АллахӀ Дала, юьхь дуьхьал цатемаш беш, эцу кеппара тӀаьхьа цатемаш беш хила болчарна. Ма йоккха дакъазалла ю бохуш хилча, ай, бусалба вежарий, юьхь дуьхьал цатемаш бо вай, букъ тоьхначул тӀаьхьа цатемаш бо-кх вай. Вай догӀмашна хьесап дан деза вай, бусалба вежарий. Сийлахь волчу АллахӀ Дала и гӀийбат стенах тардина аьлча, велла Ӏаш хила волуш вай хьан бусалба вешин дакъа, эцун тӀе жижиг хьа а доккхуш, и жижиг даарах тардина, эцул вон сурт далийна вайн сийлахь волчу АллахӀ Дала. Шен гергахь и боьха дуй вайн хаийтархьама. Цо боху: «ولا يغتب بعضكم بعضا». Сийлахь волчу АллахӀ Дала аша вовшах гӀийбаташ ма делаш, боху АллахӀ Делан омра ду иза, бусалба вежарий. АллахӀ Дела вайга омра деш верг, вовшах гӀийбаташ ма делаш. «أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه». Шайн велла хила волуш волу вешин тӀе жижиг даа дезар дарий шуна боху, дезар ма дацара шуна, ирча хетар ма дара шуна, цундела эцу кеппара ирча хетийла шуна и гӀийбат. Сийлахь волчу АллахӀ Дала эцу гӀийбатах дукхадовлар лойла вайна. Эцу кеппара цатемаш бар, хай бусалба вежарий, нахана тӀехь харц дош алар ду-кх, я нехан зудчун тӀехь харц дош алар ду-кх. Цхьа нах хуьлу вайн юккъехь, ша берриш я зударий, нехан зударий бегге боьха хуьлу церан, цуьнан чохь берш боцуш. Бегге боьха хуьлу уьш. Цуьнан чохь берш цӀена бу, биснарш бегге боьха бу. Иштта и дуьйцуш лела цхьа нах хуьлу. Цхьаъ, шиъ, кхоъ хӀума хьалоций, эцна царна бегге зударий бех беш болу нах хуьлу вай. Уьш галбевлла. Шен дезарг дуьйцуш ву иза, я шен даг чохь йолуш йолу боьхалла, шен лаам бу цунна буьйцуш берг. Бац, иштта дац, оьзда нах бу, оьзда зударий бу, хилла а бу, хир болуш а бу. Цундела уггар доккха гӀалат хӀун ду, дерриге бохуш хила долуш долу чулацар ду-кх. Дерриге берриге вон хуьлуш бац, берриге дика хуьлуш бац. Сийлахь волчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна, вай меттанаш совцада а, бусалба вежарий. Цхьа темаш барех ду, ай бусалба вежарий, маттаца хилар ца Ӏаьржа, шолгӀа дакъа цуьнан лелош хила болуш болу белхаш цхьа темаш барра ду-кх. Царах цхьадерш дуьйцур ду вай. استعمال ما يؤذي الجيران, хьайн лулахошна царна цатам беш, царна новкъа хьовзам беш хила долуш долу хӀума ахь леладар. Масалан, الأصوات المزعجة, цхьа гӀовгӀанаш йойта ахь царна. كأصوات الأغاني, масалан, зурманаш лоькхуьйтуш ву хьо царна. Царна цаьрга ладогӀа ца лаьа, хьо царна зурманаш лоькхуьйтуш ву, новкъарло еш ву хьо. Эцу кеппара, эцу вай даим хьехош хила йолуш йолу, эцу машена чохь дӀасалелош хила болчара, цара еш хила йолуш йолу и зурманаш лоькхуьйтуш, уьзуш бу шуна бусалбачу нахана зулам деш. Уьзуш бу шуна бусалбачу нахана цатемаш беш. Уьш хьо юкъа бохуш бу шуна. Эцу кеппара, бусалбачу нехан хьо воьдуш вогӀучу хенахь а, нехан керта хьежар, ай бусалба вежарий, валлахӀи, валлахӀи, ца йолуьйту вай дукхах болчара. Керта ца хьожуш тӀех ма ца волу цхьа а, я стаг ма ца волу, я зуда ма ца йолу, ай бусалба вежарий. Иза вай сакхталла ю шуна. Нехан керта хьежа вай бакъо яц шуна. Нагахь санна хьо нехан керта хьоьжуш валахь, эцу керта хьан ваша волчу хьан бӀаьрг пӀелг хьоьттинехь, хьан бӀаьрг баьккхинехь, хьуна чӀир ца йогӀу аьлла-кх. Иза бакъо йолуш ду, эццула мегаш дац нехан керта хьежа, бусалба вежарий. Хила тарло цу кертахь церан зуда хила тарло, цуьнан йоӀ хила тарло, йолх доцуш хила тарло, я кхидерг хила тарло, хьан бакъо яц нехан керта хьежа. Стаг хуьлийла иза, зуда хуьлийла иза бен яц. Цундела, нагахь санна нехан керта хьоьжуш елахь и зуда, иза цатам беш ю иза, зулам деш ю иза, вай дечу къамел юкъа йогӀур ю иза. Эцу кеппара вай нагахь санна нехан керта хьежахь бакъо йоцуш. Эцу кеппара вай а юкъа догӀур ду-кх. Эцу сатемаш барех ду хьуна, бусалбачу нахана церан некъа тӀехь гатто яра. Церан некъа тӀехь гатто йо цо, некъ гатбо цо, тӀе а озайой керта йо цо, я керта яхьа а, мел йолу охьа а юттина некъ нахана гатбо цо. Эцу кеппара шен кертара боьха цӀун эцу некъа хьенайо цо. И сакхталла вай даимана юьйцуш йоллушехь, эцу чуьрах Ӏуьргаш а даьхна, эцу некъа кертахь лелийна хила долуш долу хиш охьа а йинуш Ӏаш ду, ай бусалба вежарий. Эцу кеппара, бусалба вежарий, цатемаш барх ду хьуна, наха хьа а оьцуш лелош хила долуш долу хи, эцу чу ахьа и хи бехдар. Далла гергахь чӀогӀа ирча ду, Дала делла хила долуш долу неӀматех, даккхийчу неӀматех ду и хи. И хи хьо бехдеш валахь, АллахӀ Делаца гӀиллакх ца леций ахь, эцу кеппара бусалбачу нахана зулам де ахьа. Юй те канализаци аьлчи, эцу миска чу, эцу чухула хьалакхецна, дога хьалакхецна, массанхьа а канализацеш, боьха канализацеш, АллахӀ Дала вайна делла хила долуш долу, эцу цӀена хила долуш долу хи чу хецна Ӏаш ду-кх вай, бусалба вежарий. Дукхах деш дуьйцу шуна вай. Вайнаш муьлш бу хаьа, вай лела а лелла цигаш. Вай дӀаяхахьара бохуш дехарш а дина, Делан элча оьгӀазвоьдуш боху бу иза. Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и баьккхина, хӀара баьккхина боху вай дийцарх, цхьа а царах и канализаци дӀаяьккхина ца а велла-кх. Ма эхь ду иза. И ду те вай Далла муьтӀахь хилар? И ду те вайн Дела везар, Делан элча везар, ай бусалба вежарий? Вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен къамелехь боху: «الإيمان بضع وسبعون شعبة». Ийман декъош ду боху вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Эцу ийман декъошех уггар деза дакъа ла илаха иллаллахӀ ду. Эцна уггар лахара дакъа إماطة الأذى عن الطريق, бусалбачу нахана новкъа йоьзна хила йолуш йолу хӀума, и дӀаяккхар ду боху, ай бусалба вежарий. И уггар лахара долуш долу дакъа а стагехь ца хилча, бусалбачу нахана муххале новкъахь цатемаш беш, эцу кепара церан хи бехдеш, массо а агӀор и лелаш хилча, и лахахь долуш долу дакъа а ма ца хуьлу цуьнгахь. Эцу кеппара, бусалба вежарий, цатемаш барх ду хьуна إيقاف السيارات في الطريق, нахана боьдуш бохуш наха новкъахь машенаш совцийна, нахана некъ сацабар. أو ترويعهم بالسرعة الجنونية, я тӀех чехка хӀоттуш нах кхерабар. Я эцу кеппара إزعاجهم بأصوات الأبواق, нахана нах садоӀуш хан хуьлийла, масалан, сигналаш етташ нахана цатемаш бар, иза а эцу юкъа догӀур ду-кх. Эцу кеппара бусалбачу нахана цатемаш барх ду хьуна قضاء الحاجة في الطرق ومواردهم. Бусалба нах охьаховшуш, цхьа ӀиндагӀе бовлуш, я буса нах боьдуш, богӀуш, лелаш хила йолуш йолу меттигашкахь шен хьашт кхочуш дарра. Цатемаш бара элчано, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и дахь неӀалт хир ду аьлла боху бу-кх иза. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «اتقوا اللعانين», ша бахьана долуш неӀалт хуьлуш хила долуш шина хӀуманах хьалхалаш долаш. И хӀун ду? «الذي يتخلى في طريق الناس أو في ظلهم». Нах нехан некъа тӀехь бехвалари, я нах охьаховшуш хила долуш долу нехан хьуьнан духьа бехдари, и шиъ ду шина аьлла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Эцу кеппара нахана боьдуш, богӀуш некъа тӀехь цатемаш барра, эцна хьокъехь Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла хьадис ду: «من آذى المسلمين في طرقهم», бусалбачу нахана церан некъаш тӀехь цатемаш бирг мила валахь, «وجبت عليه لعنتهم», церан неӀалт хьакъ хилла иза аьлла. Цундела, бусалба вежарий, и некъ чӀогӀа Ӏалаш бан безаш бу вай, и некъ чӀогӀа цӀена лело безаш бу вай, некъа охьакхосса мегар яц хӀуъу. Цхьаболу веза боцуш хила болуш болчу наха ша мала ма-меллинехь, ша молуш хила йолуш хӀума кора охьа а дохуьйтий, ара кхуссий, къонах вац, и стаг вац. И стаг вац, и къонах вац. Оьзда вац иза, дог боьха ду цуьнан, цундела мега цуьнан хӀуъу а. Цхьаболу зударша, шайн хӀусамнаной-нанойн декъала дехьа болчу хенахь, тӀехьа кора охьа а дохуьйтий, кора ара пакет кхуссу, цу чохь памперс хуьлу, кхин ерг хуьлу, и зуда яц. Кхуззий таийтина дӀаяхийта хьакъ йолу зуда ю иза. ХӀунда аьлча оьзда и йоцу дела. Сийлахь волчу АллахӀ Дала оьздангалла лойла вайна. Ай, бусалба вежарий, везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Делах кхера деза вай, вовшах зулам дар, вовшах цатемаш бар кхера деза вай. Оцу кеппара ахь цхьанна зулам а дина, цо хьайна доӀа дарх Ӏалаш вала веза вай хӀора а. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла дела: «اتق دعوة المظلوم», ахь цхьанна зулам а дина, цо хьайна доӀа дарх Ӏалаш лолахь аьлла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «فإنها مستجابة», баккъала а, АллахӀ Дала цо дина хила долуш долу доӀан жоп лур ду хьуна. Кхечу хьадисангахь: «ثلاث دعوات مستجابات», кхоъ доӀа ду-кх АллахӀ Дала шена жоп лур долуш. «لا شك فيهن», Делан Элчано боху, цхьа а шеко йоцуш АллахӀ Дала жоп лур ду эцу кхаанна дина хила долуш долу доӀанна. Хьалхарниг: «دعوة المظلوم», ахь цхьанна зулам а дина, ахь цхьанна цатам бина, ахь цхьанна чам байина, цо хьуна дина хила долуш долу доӀа, АллахӀ Дала шеко йоцуш жоп лур ду цунна. «ودعوة المسافر», цӀена некъ, хьарам долуш долчу хӀумангахь а доцуш, цӀена некъ эцна араваьлла хила волуш волу некъахочо дина хила долуш долу доӀанна а цхьа а шеко йоцуш жоп лур ду боху Дала. «ودعوة الوالد على ولده», оцу кеппара дас, нанас шен доьзалхочун дина хила долуш долу доӀа, оцунна а жоп лур ду боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела, бусалба вежарий, кхечун зулам а дина цо дина хила долуш долу доӀа чӀогӀа ирча ду иза. Оцу кеппара хӀокху хьадисангахь а вай гуттар а хьалаца безаш пайда хӀун бу аьлча, дас, нанас ша шен оьгӀаз ма даханехь, Дала хӀаллакдойла хьо, Дала хӀаллакйойла хьо, Дала хӀаллаквойла хьо, Делан неӀалт хила хьо олий, вай тухий доьзалхошна олу вай. Иза доӀа ду, оцунна Дала жоп луш ду вайна, цундела шен доьзалхочун мел ша оьгӀаз ваханехь а, вониг ма олийла вай. Оцу кеппара Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ахь шена зулам дича цо дина хила долуш долу доӀа, оцу АллахӀ Далла хьаладоьду иза, 30 чехка хьаладоьду иза аьлла-кх. Ткъа керста стагана цатем бан а ца магийна-кх вайн бусалба дино. Ма оьзда ду хӀара ислам, ма нийсонан тӀехь ду хӀара ислам. Керста валахь а, хьоьца тӀам беш воцуш Ӏаш хила волуш волу керста стагана зулам дан ца магийна. Цо дина хила долуш долу доӀанна а Дала жоп лур ду аьлла-кх Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела, ай бусалба вежарий, нийсонан тӀехь хила деза вай, вовшах зуламаш ца деш, вовшах цхьа вежарий хила дӀахӀитта деза вай. Цул а, ай бусалба вежарий, Далла гергахь уггар гӀолийнаш хила деза вай. Масалан, Делан Элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьамма тӀе а веана хаьттина: «ХӀай Делан Элча, бусалбачу нахехь уггар гӀолехь верг мила ву дийцахьа», – аьлла. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла-кх: «من سلم المسلمون من لسانه ويده», шен меттах а, шен куьйгах а бусалба нах маьрша битинарг вуй, иза уггар Далла гергахь дукха везаш а, бусалбачу нахехь уггар тоьлларг ву иза аьлла-кх Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Оцу кеппара, нагахь санна хьайна цхьа вон хӀума дан дагадеанехь, хьайна цхьа вон хӀума ала дагадеанехь, нагахь санна, Дела реза воцу хӀума ду, Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, реза воцу хӀума ду аьлла, оцу балхах хьо юхаваьлча, тӀаккха сагӀа делла санна Дала шен комаьршаллица ял луш ю хьуна. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «تكف شرك عن الناس», хьайгара цхьа вон хӀума дала дагадеанчу хенахь, дика хӀума дац хӀара аьлла нагахь санна, иза вочу хӀуманах ахь бусалба нах маьрша битахь, «فإنها صدقة منك على نفسك». Баккъала а, и бох ахь ца бар бахьана долуш, хьайна сагӀа делла, хьайна тӀера сагӀа делла санна ял яккхий ахь боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ай, бусалба вежарий, вовшах цатемаш ма бойла вай. Нагахь хьайн ойла цӀена елахь хӀетте а, ахь бусалба нана цатам бо те, я бо те аьлла, дустийла ахь лелош хила долуш долу хӀума. Масалан, Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьана дийнахь хутӀба деш вара. Хьала а ваьлла, шен хутӀба деш, хьехам беш волуш, цхьа накъост тӀевеара, тӀаьхьа а висина, тӀаьхьа а висина тӀевеара иза. Массо а бусалба нах дӀа а са а тоьттуш, вай теттина, теттина, массарна а новкъа хьовзам беш, хьалха хьавеара иза. Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнга хьоьжуш и гуш хила волуш волу, шен хутӀба саца а дина, элира цуьнга, уьш юккъе хьавогӀуш гича: «Иджлис, охьахаа хьо волчу», – аьлла. «Факъад азайта, цатам би ахь бусалбачу нахана», – аьлла. Ай, бусалба вежарий, цундела Ӏалашдала деза-кх вай, вай лелош хила долуш долчуьнгахь бусалбачу нахана цатам хирий те, цхьанне ас чам бойурий те, цхьанне ас новкъа доуьйтурий те бохуш, нагахь санна эцна тӀехь вай эцна нийят царна хилахь, нагахь санна иштта вай хилахь, вайн юккъехь гергарло хир ду, вайн юккъехь вежаралла хир ду, вайн юккъера хьагӀ дӀаер ю, гӀийбат дӀадер ду, мотт эладита дӀадер ду, ай бусалба вежарий. Везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала Ша везар лойла вайна, Шен дин дезар лойла вайна, Шен элча везар лойла вайна, бусалба вежарий.